Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Silvi Hanifah. Kali ini saya ingin membuat minuman herbal atau minuman obat batuk bisa juga. Jadi di sini bahan-bahannya ada jahe. Bisa teman-teman lihat di sini ada jahe ya. Ini jahe. Setelah itu ada kunyit. Kunyit ya, ini kunyit. Lalu ada serai. Ini serai. Setelah itu madu. Oke, ini madu nanti untuk pemanisnya. Jadi pertama-tama itu kita potong dulu kunyitnya, potong kecil-kecil ya, jadi nanti pada saat dimasak itu biar lebih terasa kunyitnya atau bahan-bahannya ini lebih terasa. Ini kita potong dulu. Oke, setelah dipotong kita tiriskan dulu di tempat wadah yang lain. Setelah itu selanjutnya kita potong jahe tadi, itu kita potong kecil-kecil juga sama kayak kunyit tadi. Ini tadi saya ada lupa, jadi sebelumnya itu kulitnya itu dikupas dulu ya teman-teman, jadi jangan langsung dimasak. Kunyit atau jahenya itu dikupas dulu bersih, setelah itu dicuci, baru kita potong-potong. Ini udah selesai kita potong-potong, kita tiriskan juga di tempat yang sama dengan kunyit tadi. Ini kita tiriskan, kita taruh di wadah ini. Setelah selesai, selanjutnya serai. Jadi serainya ini dipotong dulu ujung-ujungnya. Oke, kita potong dulu semua. Setelah itu kita geprek ya teman-teman. Geprek itu nih seperti yang saya lakukan sekarang itu. Jadi ini biar lebih baunya nanti itu lebih terasa ya. Geprek, kita geprek. Oke, setelah selesai ini udah semua kita potong, kita geprek, lalu kita masukkan ke dalam panci ya teman-teman. Ini semua bahannya kita masukkan ke dalam panci. Nyangkut ini. Oke, sudah. Setelah itu kita masukkan air. Jadi takaran airnya itu gini ya teman-teman. Misalkan kita ingin buat 1 gelas, silakan masukkan 2 gelas air dan itu direbus menjadi 1 air. Maksudnya dijadiin 1 gelas. Begitu juga sama jika kita ingin membuat 4 gelas atau 2 gelas, misalnya kita ingin buat 2 gelas. Jadi silakan masukkan airnya 4 gelas, kita rebus mendidih, menyusut hingga menjadi 2 gelas. Jadi seperti itu ya teman-teman. Pokoknya berapa banyak pun yang ingin kita buat, kita kaliin 2. Oke, ini udah selesai. Jangan lupa disaring, jadi biar nanti kunyit ataupun jahenya itu nggak masuk ya. Ini maaf tumpah ini. Oke, ini udah kita saring, udah kita jadi 1 gelas. Sekarang kita masukkan madu ya. Madunya 1 sendok cukup. Kalau jika serasa kurang manis, teman-teman bisa tambahkan lagi 2 sendok. Jangan manis-manis ya, nanti diabetes. Oke, kita aduk. Oke, selesai. Udah selesai, silakan dinginkan teman-teman dan bisa dinikmati. Ini minuman bisa meredakan batuk juga dan juga untuk daya tahan tubuh. Terima kasih.